Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Erst eins, dann zwei, na drei, dann vier, dann steht das Christkind vor der Tür. Doch weil noch viel, viel Zeit vergeht, bis es dann wirklich soweit ist und jetzt schon jede Frau durchdreht, haben wir uns schnell zum Wirt verpisst. Mei, des habts jetzt schee gsagt, Buam. Do schaut her, kriegt jeder e Bier. Dankeschön. Kling, Glöckchen, klingeling. Schau, was ich mir bastelt hab. Oh. Ja, super. Heißt des jetzt, dass du jeden Adventssonntag bloß e einzige halbe Bier kriegst, oder was? Geh, bin doch net deppert. Natürlich für d Stumm aa noch een bastelt. Und für die Küch. Und für den Wintergarten. Und für den Gang. Du Bazi, du, hey. Grad, dass du net nur für d Garage aa noch een gmacht hast. Ha, fragst net moiner. Aber den hab ich mit Schnaps gmacht. S Bier dät mer draußen eigfrieren. Ja, e Hund bist du, gell. Ich sag's eich, es war des letzte Mal, dass ich für den Verein en Nikolaus mach und zu die Kinder aussefahr. Sechs Familien, sechs Bier, sechs Schnaps. Sieben Familien, vier Wein, fünf Bier und ich glaub Kurze. Acht Familien, sechs halbe, drei Prosecco und mindestens sieben klare. Ich kann kaum mehr stehn. Und ich kann kaum noch sitzen. Hast du en Eisbeidel? Ja, was? Fünf Familien, drei frustrierte Ehefrauen, zwei volljährige Töchter. Und beim Dirndlverein war ich auch noch. Arschloch. Nächstes Mal mach ich die Routenplanung. Grüß Gott, ich hätt gern e Tasserl Glühwein, bitte. Du weißt doch, dass du keinen Glühwein kriegst. Ja, warum net? Das is wirklich gemein. Ja, weil's du als Kind in en Kessel neigefallen bist und seitdem bist dauerproll. Menno. Allweil wieder dad ich's probieren, gell? Ah, servus, Kollege. Darf ich mich da hersitzen? Ah, Dankeschön. Ah, ja. Boah, das eine sag ich dir. Einfacher wird das Geschäft aa net. So viel Leit, die ehr trostlose Heimat verlassen haben müssen, gell? Traurig, gell? Ja, und ich kann mich überhaupt net unterhalten mit denen. Du verstehst ja die Leit net. Kaa Chance. Ja, das kenn ich nur zu gut. Hauptsache, man hat die Geschenke dabei. Ja, genau so haben s' geredt. Du verstehst doch kaa Wort, oder? Die armen Teufel, die.